Hei, zingpha, sunpha, nitakpha, cih ni a hiamna tawh kituakin a Pasian in khatvei Bible Zoomers te Bible study neih thak ding hunpha ngahsak ahih manin ah biak Pasian tungah lungdam hangin, bek tham loin ah tuni hong makaih ding Sia Thang Biak Mung zong ready ta ahi banah i cialnate aman hong tansak ahih manin ah lungdam mahmah hang cih tua gen nuam pah hang ei maw. Ina tuni Matthai a lian 14, a neu 22 panin ah 36 tung ding hi-in ah, hong tual kum Pasian ci-in ah Siapa in ah thulu hong vuahsakin tua singpom ding hi hang ei maw. Ina i khatvei hong kihelna khawng zong i om ka ding a, Topa min tawh hong muak ung, tua ciang hong kihelsate zong tua takin a kimuak hangin ah, bek tham loin ah group ah a kihel nai kha lian lo, WhatsApp group ah kihel nai kha lian lote zong thawnpi nong pulak mah bangin ah thawnpi kiangah i kihel a kei kiangah i gen leu cin maw. Ina ki-et thei ding hi hang, tua ciangah i pai ka cih teh information tuamtuam kipia zel ahih manin ah ci-in ah tua hong siasak pak hi ning in ah, i un le vaite sanggampa hi a Mung Sang, amah teisana pen in ah Mung Sang in ah Topa tungah hun le vaite apna hong neihsak hen la, tua khit ciangin ah sak kik kul loin ah U Mung, U Mung in ah hunte hong la suak le maw. Topa tungah hun le vai ap khawm ni maw le. Vanglian hong hi Topa Pasian, lungdam ung. Tuhun tu laitakin Topa ka omna mun ciat tek uah, ka omna gam ciat tek uah, tuhun tu laitakin Topa nangma kammal ngaikhawm thei dingin Topa Pasian nangman hunpha hun kilawm hong ngahsakin, Topa nangman thupha hong pia a, hong makaih ding Sia Biak Mung mahmah zong Topa nangman thupha hong piaksakin, Vanglian Pasian nangman hih hun khempeuh sungah hong ompih inla, internet buainate om het loin ah a kipat pan a tawp dongin nuamtakin ka zawh siang dongin nong makaih ding, nong gualzawhpih ding lunggulhin hun le vai khempeuh Topa Jesu Khrist a min siangtho suang apin thu kong ngen, Vanglian Pa Pasian aw. Amen. Ale, zingpha ci kik ne khatvei maw, ko kiang panin ah pawlkhat a dingin ah bel zan zong hi kha thei in cin. Tu zingsang in ah i sim khop ding Matthew, Matthai lian 14, a neu 22 panin ah 36na, tua kikal hi in. A thu tun pen thu thum khawng in ah khen thei ahih manin ah, i Lai Siangtho en le hang zong 34 panin ah 36na pen na na tuam om ding, tua lo 22 panin ah 33na. A masa khenpi khatna pen Topa Jesu Khrist in a tua mah hun zatna, a khen nihna pen Topa Jesu Khrist le a nungzuite huihpi tuihual tawh kisai. Tua ciang khen thumna pen Gennesaret ah Jesu le a nungzuite a galkahna uh thu. Tua teng hi in, a masa nih gel, tua gel tawm khat i focus zaw deuh ding a, i hun zong hawm thoh huai kha ding le poimawh zaw ahih manin a cihna tawh. Matthai a lian 14, a neu 22na, tua hong sim masa ning in, i Lai Siangtho i tawi le tua na en tek ni in, Matthai a lian 14, a neu 22na ah, tua ciangin Jesu in mihonpite a ciahsak laitakin a nungzuite gunkuang a tuangsak a, tuili gal khatah a pai dingin ama mai-ah a mapaisak hi. Hih Lai Siangtho mun i telsiam nadingin ah a kisam mahmah hong huh ding pen a lian 14na mah, tua i preceding verse ci ding hiam, ama ma a om thupiang pen, tua pen tawm khat i et masak kul in, tua ama thupiang pen 5000 vakna tawh kisai ahi a. 5000 vakna, tua munah Jesu Khrist in mihon hong paikhawmte hehpih mahmah in a na vakna thu na kigelh a, mi 5000 cin numei le pasal, numei le naupang sim lo mi 5000 cing hi ci. Tua mipi 5000te a na vak khit ciangin ah Topa Jesu Khrist in a nungzuite gunkuang a tuang dingin ah amaute sawl hi ci. Marka le Johan i et ciangin ah Marka ah thatang thu tawh Jesu Khrist in, Mikang pau compelled ci-in a tuan loh phamawh dinga nungzuite bawl, nakpi a sawl ci mai ni e maw. Nakpi a sawl in tua ciangin ah Johan ah en le hang bang hanga Jesu Khrist in gunkuang a tuang dinga sawl hiam i cih leh, Topa Jesu Khrist in mi 5000 a vak hi ciangin ah, tua 5000 a vakna hangin ah mipite lawp uh, tua ciangin ah amah pen hong pai ding Messiah hi cih lametna a neihsa pen uh hong thaksuak kik ahih cianga mipite in thatang hat thu tawh Jesu Khrist pen kumpi dinga bawl sawm uh ci. Johan a lian 6 a neu 14na pan ah 15na na kigelh ding. Tua ahih man hih thu pen Johan, Marka le Matthai in a na gelh uh ahi hi. In Jesu in a nungzuite gunkuangah tuang dingin ah a sawl khit ciangin ah amah pen gamdai ah thungen dingin ah pai hi. A khatna i phawk masak ding hi, a neu 22na ah Topa Jesu Khrist nungzuite, mihonpite ka cihna, mihonpite in amah pen thatang hat thu tawh kumpi dingin a bawl sawm uh ciang, nidang lai tanglai hun bangin ah amah pen i kumpipa hi ci-in ah Hebron ah kumpi David bang kumpi dingin a kikipsak bang pianin ah Topa Jesu Khrist pen tua mun lian Gennesaret, Galilee tuili pangah, Tiberias tuili pangah, tui pangah amah a bawl sawm uh hi in kumpi dinga. Tua a bawl sawm uh ciangin Topa Jesu Khrist in hih pen kha thu tawh kisai hi lo a, mihingte i lametna le tua lawpna ciang tawh kumpi suahsak sawmna ahih lam tel lua. Tua bek tham lo a nungzuite mahmah zong na nak lawp lua mahmah uh. Mipite tua banga a lawp uh cianga nungzuite zong ai ve, ei Topa i zuihzuihpa pen i ngaihsutna bang le i lametna bangin ah kumpi hong hi ding hi petmah ta ei ci-in nungzuite bang zong a mipite i husa sungah hong kihel un ci-in a mipite i lawpna na lawppih uh. A malam sim lehang nungzuite Topa Jesu Khrist in a deih het lohna khat thupiang khat na om a, nungzuite bang zong amau sungah kua lian pen ding hiam cih khawngah na na kinial dihdih kha zel uh ai ve maw. In tua a na kisialte pen Topa Jesu Khrist in na na zang ei. Amau bang hang tua bang ngaihsutna na nei uh hiam cih leh Topa Jesu Khrist in kumpi gam hong tung ding dingin kumpi David i tokhom hong luah ding, tua hong luah ciangin ah eite pen ama ukna nuai-a vaihawm ulian hi ding hi hang. Nang bangza tang ding, ken bangza tang ding, nang a le kei a koi bangin ah kilamdang ding cih bangin ah, tua amau le amau zong na na kinial uh, na na kigen gawp kei dan uh hi. Tua lungsim Topa Jesu Khrist in a muh ciangin ah hih pen kha vai peuhmah lo hi ci-in ah Topa Jesu Khrist a mun panin a kihemkhia in ah gamdaihna ah na na pai ahi. A neu 23na ah mihonte a ciah khit ciang thungen dingin mualtung lamah a paito hi. Khuamial ciangin Jesu gualpi gamlakah a om a ci. Hih Topa Jesu Khrist i response a dawn zia pen thupi ka sak mahmah khat le kei hong niamkhiat mahmah khat hi-in ah ka thei a. Mipi in amah a pahtak sawm laitakin, a pahtawi sawm laitakin ah Topa Jesu Khrist tua i mipi i husa le pahtakna sungah omcip nuam lo zaw in cin Jesu Khrist pen Pasian tawh kizom dinga gamdaihna pai hiau hi ve aw. Khat veivei i nuntakna ah zong ei dinga Pasian nasem tek i hi a, mipi mai-ah a ding bang zong ki-om thamtham ding. Tua i mipi pahtakna sungah nuamsa va tualbial khak theih ahi, khat veivei maw. Va tualbial khak theih thamtham. Ai ve nong lungdampih uh, ai ve thugen na siam lua, na mel hoih lua, ai kei le nel lua, tulai a kizang pahpah ven maw, a nel a nel lo i cih dana. Tua dan a om ciangin ah lunggimna khat kinei mihing i hihna tawh tua pen a hi thei mah thu, a hi thei thu mah hi ci. Ahi zongin tua i lunggimna ciangah mipi i pahtakna sungah va tualbial a, tua sungah i va kidiah khak ding pen Pasian deihna a na hi het lo. Mipi in hong pahtak pen ei sep theih om lo. Ahi zongah hong pahtakna sungah, ze-etna sungah i puk khak loh nadingin ah bang kitangsam hiam i cih leh retreat khat kisam in cin, tua pen koi ah Pasian kiangah i va pai zel ding. Topa Jesu Khrist, hi mah ei, na kumpi ding uh hi mah hi ngei, kumpi ding hong bawl un, lungdam mahmah ei, tua ding mah hong pai hi ngei, ci-in ah Topa Jesu Khrist na na kipiakhia mawk hi leh tua munah amah pen kumpi hong hi ding ahi. Ahi zongin ah Topa Jesu Khrist in minthanna, pahtawinate zong dingah leitungah hong pai hi lo in cin. Aman bang gen hiam cih leh, leitungah ka hong paina san pen khat bekbek om a, Pa deihna sep ding ahi. Tua Pasian deihna bang hiam cih leh, leitung mimawhte honkhia dinga hong pai ka hi hi ci. Khat veivei i nuntakna Topan i sep dinga hong piak pen i theih loh luat mana sep loh dingpi va kisem kha thei zel in cin. Sawk loh dingpi, lawn loh dingpi, gen loh dingpi va kigen kha thei zel ahi. Topan hong deihna santak i theihna in i ngimna hong tangsak in cin, i kalsuanna hong mansak ahi. Topa Jesu Khrist bang hanga minthan nopna, min le za, sum le pai, leitung hauhna thuphate ah Topa Jesu Khrist na na puk lo hiam i cih leh, aman Pasian sawlna le a sep ding lian pentak a theih mana tua mitsuan a pai ciangin ah Topa Jesu Khrist pen muibun mahmah hi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist nungzui ah eite zong nakpi takin a hanciam in ah, Topan bang sem ding a hong deih hiam cih tua pen mah bulphuh in ah i kalsuan ding pen Pasian deihna ahi hi. Tua ciangin ah a nihna dingin ah a neu 13na pan a thusin theih ding khat ka hong lakhia lai a, Pasian in khat veivei a hong hopih in ah le ei mimal vai ah hong gen nop thute pen mihon lak a hong gen gige khol lo thei ahi. Tua mihon i gamlum vengvungna Topan ei mimal a ding a next step i kalsuan kik nading, i kal thak lak ding pen Topan mihon lakah i hong pulak khol het lo maw? Tua ahih mana Topa Pasian in hih banga lawhcinna a hong piak ciangin ah tua lawhcinna sungah lungkim a i om a, i tham a, i vaitham khak zenzen a ahih leh i lawhcinna tua ciangin ah a bei khak ding. Pasian tawh i kizopna tua ciang bei khak ding, Topa hong zatna tua ciang bei khak ding pen lauhuai mahmah. Tua ahih mana Topa kiangah thathak vala zel ding. Topan hih ciangtan hong tonpih lungdam huai lua, mabanah koi bang hong kalsuanpih sawm hiam cia nisima Topa kiangah anthak i nget ding tua pen kitangsam. Tua ahih manin ah i phawk mahmah ding thu in ah mipi lakah i om ciangin Topan ei mimal vai ding pen hong gen gige khol lo ahih manin ah Topa tawh mimal a hun i zat ding pen deihhuai mahmah hi. Hih Lai Siangtho a sermon lian a pia ding hi lehang, gamdai a Topa tawh hun zatna cih tawh kisai zong sermon picing khat hong i thei pah ding. Ahi zong tua lam pen i focus nuam khol kei a, ci phot ni in a dang i gen nop zaw om ahih ciangin ah Jesu Khrist bang zahta in a manlah leh zong Topa tawh aman a kizop nading hun nei hi cih tawh khup phot ni in. A neu 24na ah hong sim kik ning in. Ahi zongin nungzuite pen lei tawh gamlapi kihal khin ta uh a, huih in amaute lehmut ahih manin gunkuang a kilawh kawp hi. Hih munah lehmut a cih pen i kammal poimawh mahmah khat. I gunkuang, Topa Jesu Khrist in nungzuite gunkuang sungah tuangsak in cin, ama sawlna le ama i thumanna tawh gunkuang sungah a tuang uh ahi a. Ahi zongin a huihpi tuihualte in na nawk gawp. Hih pen Lai Siangtho siamten thukanten a genna pan un ah hih tuili pen a zaina pen kilometer 11 khawng hi ding hi ci-in ah lamen uh. Tua ahih manin a gun lai zangtak ahih leh bel kilometer 6 khawng. Nidang a tehna uh bel stadia ci-in, stadia khat pen feet 1000, sorry, feet 600 hi-in, a nungzuite a buaisiatna uh ci pang ni in stadia 25na, 30na kim. Hih bangin a ngaihsun pak hi lehang kilometer kem 6na ciang khawngah amau nungzuite pen na na buai uh. Jesu hun lai-a gunkuangte pen nai khatah mi li in a zap zel uh hi in, a hot zel uh hi in. A tangpi in ah feet 30 khawng, a dung feet 30 khawng, tua ciang a vai feet 8 khawng pha in a gunkuangte uh. A hatna pen tui tungah khua hun a hoih mahmah leh naikal khat in ah kilometer 6 khawng tai thei. Ahih manin ah naikal Jesu Khrist tawh nungzuite a kikhen khit uh nai khat sung khawng hi ta mai thei. Tua ngaihsutna khat. Tua ciang a nihna dingin ah huihpi tuihualte in nawk uh ahih manin ah nungzuite in zong amau hanciam theihna tawp tawh hanciam in ah na na pangte sam uh. Ahi zongin ah Jesu Khrist pen hong kilang pah lo ahih manin ah pawlkhat in naikal nih sung khawng sawt hi mai thei ci. Khat veivei i nuntakna ah Topa Jesu Khrist thu i man loh ciang haksatna zong kituak theih veve hangin Jesu Khrist thu i manna ah zong haksatna kituak thei thamtham ahi. Topa thu i manna sungah ei ngaihsutna a bel Jesu Khrist hong sawlna hi ven cin, tua hong sawlna i man ciang na khempeuh hoih, na khempeuh kilawm, na khempeuh hong lempah dinga kingaihsun kha thei. Ahi zong tua ngaihsutna pen ei Khristian kisinsakna le i Lai Siangtho deihna tawh kituak het lo. Bang hang, Jesu Khrist in amah tawh a kizom mahmah nungzui 12te pen huihpi tuihual in a suknawk a tonawk dinga phalsak ahih leh, tuhun ei Khristiante zong Topan ama deihna a tangtun theih nadingin huihpi tuihual tuamtuam tawh hong nawk thei thamtham ahi. Tua hong phalsak ahi cih tua pen i nakpi takin a phawk kik ding hi hang. Jesu neihna pen haksatna beina hi lo in cin, Jesu neihna pen haksatna sungah Topa hong ompih ding hamphatna ngahna ahi. Tua ahih manin i thulu hong tualkum Pasian ka cih lian pen tanglai hun a Jehovah Pasian Yahweh le Thuciam Thak a Emmanuel Pasian tawmkhat a kilamdanna le tua i ngaihsutna thak le kalsuanna thak, khiatna thak Lai Siangtho in a hong gen pen tua hanga hong tualkum Pasian ci-in a hong gen ka hi a. A Greek a lai, a kammal bulah huihpi tuihualte in nawkgawp a cihna munah a kammal zat pen distress, torment, ahih kei leh harass ci-in bawlsia ci hi lo. Huihpi tuihualte in nawkgawp bek ci lo in cin, huihpi tuihualte in nungzuite pen nakpi taka bawlsia gawp uh. Bawlsia in tua ciangin ah nengcip, nidangin ah silate a tote un a bawlsiat uh bangin, a nengcip uh bangin, bangmah sem thei lo dingin amau tungah a om uh bangin ah huihpi tuihualte in nungzuite pen nelhsia in ah, bawlsia in ah a khenuai a koih hi cih tua kammal a zang nuam ahi a. R.T. France kici khat in hih munah nungzuite buaina lian pen a gunkuang uh tui sungah tum ding cih lamsang hi loin, a pai nopna uh Jesu in a sawlna mun pen tung thei mahmah lo hi ci hi ve aw. Gentehna dingin ah leilu lam manawh a pai uh ahih leh huihpi tuihual in leitaw lamah hih dan a a nawksuk. Hih ka sim lai-in tha ka ngah mahmahna pen Topa Jesu Khrist thu i manna ah Topa in tua sem dinga a hong sawl ciangin ah lamzang pah ding na na kihehial lo in cin, tua i sep nading Topa hong sawlna mun lian i kalsuanna a lehlamah hong lehmut ding huihpi zong Topa in hong pia zel mawk hi ve aw. Tua pen i kha thahat nang ding a lamdang mahmah. Hihte pen dawimangpa nasepna hi tektek het lo hi. Jesu Khrist in a phalsak ahi. Haksatna khempeuh pen dawimangpa pan hong pai hi lo in cin, Topa pan zong hong pai na nei kha thei. Nungzuite Topa Jesu Khrist in Gennesaret lamah galkah dinga a sawl hi napi a, tua Gennesaret a paina lam uh ah a pai theih loh dingin huihpi in lehnawk hi ci hi ve. Maw, lehnawk hi. Tua a nungzuite zong tua lamah pai sawm teitei nawk sawm zel uh, a huihpi lehnawk zel, amau nawk to zel, a huihpi tawh kinawk tua a om laitakun bang thu hong piang hiam cih leh Jesu Khrist hong kilang hi ci maw. Lai Siangtho in 25na hong sim kik ding a, a neu 25na, zingsang lam nai 3 le nai 6 kikal khawng ciang a nungzuite kiang lam manawh in tui tungah Jesu hong pai hi. Tui tungah Jesu hong pai hi. Zingsang lam amau Jew-te in galvil hun pen thum a neih uh hi-in, tua a galvil hun uh thum a neih pen uh hiah gospel, lungdamna thu a gelhte in galvil hun li Rom-te a na na zui in cin, galvil hun khat pen nai 3, nai 3, nai 3 ta hi-in, tua nai 3 a cin ciangin a galvilte kikhek zel uh, tua pen amau nai simna hi-in, galvil hun nihna pen zing nai 3 pan nai 6 kikal, tua nai 3 le nai 6 kikal in ah Jesu Khrist a Lai Siangtho en lehang nungzuite lam manawh in hong pai hi ci maw. Ahih leh dena ama i sim pen huihpi in koi lamah nawk ahia leh nungzuite lam manawh a huihpi pen hong pai hi ve maw le. Tua ciangin ah Jesu Khrist zong nungzuite lam manawh a hong pai. Jesu Khrist nungzuite nung lamah hong suak hi lo in cin, huihpi i a nunna lam lamah Jesu Khrist hong pai. Huihpi in zong nawk, tua a nawk i huihpi lampi tawn mah a Jesu Khrist zong hong pai tektek mawk. A nung lamah hong suak keukeu cih bang hi lo. Nungzuite in a maingat uh haksatna mah, tua lam mah ah Jesu Khrist hong suak. Tua ciangin ah a kammal a bang gen hiam cih leh tui tungtawnin Jesu Khrist hong pai hi ci. Tui tungtawnin. A tui tungah hong pai Jesu Khrist a tui sukha het lo in ah zong hong pai thei. Jesu Khrist thakhat thu in a gunkuang tungah zong hong om vat thei. Tua ciang Jesu Khrist a tui sungah zong hong pai thei hi napi, bang hanga tui tungah hong pai tektek hiam i cih leh Topa Jesu Khrist in hih note hong tuancil haksatna, gentheihna, cihmawhna, mawhnate pen ken ka totcilsa ahi hi cih tua tungah thu a neihna pen Topa Jesu Khrist in a lahsak nop man a khia tektek a Topa Jesu Khrist in tua tui a hong sik ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ka khangnopihte in zong i ngaihsut ding maban ah, i maban ding a lungkham huai het lohna pen hong ci leng, haksatna hong om ding theihsa, tua pen zong i kisak kholh ding, i kithawi kholh ding Khristian i hihna. Ahi zong tua i haksatna, bangbang haksatna in hong phukha leh zong tua haksatna tungah Jesu Khrist om ahi cih tua i phawk ding. Hong nawkkha haksatna khempeuh pen Jesu Khrist in a zawhsa, aman a totcilhsa, hih pen Piancilna a lian 3na zong kigenkholsa, tua ciang Piancilna a lian 1 a neu 2na ah zong a kigenkholsa, Topa Jesu Khrist in thuciam lui hun lai-a vantung pana thuneihna tawh na a sem Pasian pen hong tualkum inga tuni-in a gal pan hong control hi nawn lo. A gal pan huihpi tuihualte a daisak hi nawn lo. A mun mahmah a daisak pa hi ta ka hi. Ka vangliatna vantung pan a zek hi nawn lo, a lakkhia hi nawn lo hi. Note muh mahmah dingin note kiangah hong lakpa ka hi cih tua transition, tua kikhekna, thuciam lui le thuciam thak Pasian tua kikhekna lah nadingin Jesu Khrist in tua tui tung hong tot tektek ahi cih tua tuni-in ah a thakin ah phawk kik ding hi hang. A neu 26na bang thu na kigelh hiam i cih leh, ahi zongin nungzuite in tui tungah hong pai. Hoi boy. A na thaw mahmah i nuai ah maw. Ahi zongin nungzuite in tui tungah hong pai a muh ciangin lau mahmah uh a, sikha hi ci-in ngaihsun uh ahih manin a lau man un a awng uh hi. Ngaihsun lehang, nungzui, ngaihsun pha lehang nungzuite dinmun ding maw, i lungsim khawngah picture lehang ki-relate theih veve, ken zong tua dan na tuak kha ngei ngei. Jesu hong pai in cin, amau i Jesu Pasian hihna ahi lampang pen maw, amah divinity, amah Pasian hihna le a nasep theihna ahi lam pen mu nai lo uh, ahi sai pen mu kha nai lo ahih man uh a, cin a damsak bel thei uh. Misi thosak zong thei kha ta ding uh. Tua ciangin thugen siam zong thei ding uh. Vangliatna nei hi ci zong thei ding uh. Ahi zong tui tungah pai cih pen amau a lungsim ah zong ngaihsun kha nai lo un. Tua ah zong gel pha nai lo ahih cianga, tui tungah hong pai taktak cianga, Peter makaih a, ci pahpah nin, Peter sia tut pahpah nin, Peter makaih a, a nungzuite sikha hi ci-in hong awng gawp uh hi. Nungzuite pen a tamzaw Galilee pana Topa Jesu Khrist in a khop hi-in, ngabeng mi vive ahi uh a. Amau upna ah, a tangthu upna uh ah, hih tui pen dawite omna hi, han le tui pen dawite i khua hi ci. En zong, ei Zomite in zong i nei ve le maw, misi khua i cih khawng. Tua Kawlgam a len nupa bang zong misi khua kici ei ve. Nidang a gamgiak kikhawng bang zong nitak ciang a, khuang kitum khawng, zam kitum khawng, tua ciang naupang, naungek kap ging khawng kiza, misite khua hi kici. Misi khua upna kinei, amau zong tua bang a tangthu tuanthu upna a nei uh. Hih tuipite le hante pen dawite omna hi. Tua ahih manin ah a ngeina lo zaw deuh a thupiang khat a om ngeingei a, ahih leh amah pen sikha hi ding cih tua a lungsim uh ah tua na na vom khin lo ahih ciang Jesu Khrist tui tungah hong pai ciang a sikha na na sa uh a. A sak ciang bek uh hi lo. Lau ahih manin ah awng gawp uh ci ve maw. Ka lau, ka lau, ka lau ci uh. In, pasalte zong kipasalsak veve hangin a sikha taktak hong mu ding hi lehang ki-awng ding. Sikha bel ka mu kha nai kei a hi in. I sikha gen uh i lauh teng uh pen mi muh a i muh khak dan vive khat hi lai in. Suangdai a ka om lai-in ah singtang dawn khat ahih ciang a inn 40, 50 khawng pha in. Tua mun ah zong sikha lang, a langna mun a cih khawng om hi ve. In khatvei kei zong kihangsansak, kitangsam hi, kiphamawh hi ci. Hanmual a khua panin ah, kem khat khawng hi ding ka va paina. Hanmual khangah ken om in, guam thukpi om in, tua a khua, a lo tul uh hi in, a lo tul a nihna a taw penpen ah sakhi om zial ci ve aw. Nitak kei zong ka airgun tawh va kuan, va pang. A khuavak lai teng zaw nuam ve lungsim khat maw. Ahi zong a khua hong mial taktak ciang a kithawm hau dektak. Tua laitak a hong hehnem le ka lungsim ah khamuanna hong pia pen Pasian bel thu tuam ci phot ni. Ka ngaihsutna hih mun ah sa hong suak ding hi a, sa hong pai ding hi a, ci-in. Tua ah ka ngaihsutna ah a ging teng pahtakna khat hong om hi ve aw. A ging khat hong om le, ei, sa hong pai hi ding, ci. A ging khat thawm khat hong om le, ei, sa hong pai hi ding, ci. Hoih tak a ki-en. Sak pang lo kihi le bel a ging peuhpeuh sikha, sikha kici kha ding maw. In tua hong pai loh ciang a khua hong mial taktak ciang a, a sa la kimu thei nawn lo ahih ciang a ci-in kei zong inn lam ciah ding ci ka pai toh le. Thakhat a ka cimul hong tho. A sikha om cih zong hi peuhmah lo. Mi sang a gol vem nawn khat a mu cih zong hi lo. Ka cimul hong tho in ka lau thang suak dek. Ei, midang tawh om lo hi ciang a, ei le ei bel nuihsuah huai sim, pastor pipi. Pastor pipi mu om lo a. Vai ti dawi lo cih khat lungsim a kipiakna khat om in, nang kihta mawk na hih leh Hih kha gam nasepna bangci kalsuan mawk ding cih khat om. Ahi hanga i launa in hong uk zo lo ta i cianga thakhat a mual tung lamah ka tai tawh nak tawl lo mahmah, kitawtah zel. Tua ciang ka thau peuh kiasak zel, ka tuithawl peuh, ka tuibungte peuh kiasak zel. Tua ciang a khuamial ta i cianga a khavang, a khavak tua a vangtang pen zang hang kipaito hi in, baih het lo hi mawk a. In ka gen nop pen bang hiam cih leh launa kici pen mihingte lungsim ah om hi in, tua pen an i piakpiak a ahih leh maw, thau deuhdeuh dingin tua i launa in i nuntakna na hong sem ding. Max Lucado ka theihkhelh kei leh Max Lucado in bang na gen hiam i cih leh, na upna an na piakpiak leh na launa gilkial in om ding a ci maw. Na launa an na piakpiak leh na upna gilkial in om ding hi ci. Launa le upna hi gel pen a kitonkhawm gige ahi a, tua a kitonkhawm gige tegel an i vak penpen in i nuntakna na sem ding. Bang hanga nungzuite in lau, a ban a sim lehang Peter zong tui tungah hong pai pet mai ve maw. Tui tungah hong pai ahi zonga a kim a kianga huihpi tuihualte a muh cianga lau in cin tumsuk ci. Peter in a upna pen a launa tawh a laihkhak man, nungzuite in a upna pen a launa tawh a laihkhak man uh a, launa tua bang haksatna a na tuak kha uh. En zong kinei tek ahi. Pasian nasem i muan penpen i cihte kiangah dong lehang zong launa nei uh ahi. Topan hih lau theihna a hong piak pen zong deihna nei a a hong piak ahi hi. Bang hang hiam cih leh launa om kei leh lungnopna kici om thei lo ding. Launa kici om kei leh khamuanna kici in khiatna nei lo ding. Tua ahih manin i nuntakna hoih lo ci-a i ngaihsut thu tampite pen Topan hoihna a hong koih theih nadinga a hong piak ahi cih zong i nakpi takin a phawk kik lehang i tua kideihsak mahmah hi hang. Lau mahmah uh cih thu na a om ciangin ah Topa Jesu Khrist in bang hong gen hiam, a neu 27na ah Jesu in amaute hopih pah a, na lungsim uh hangsak un, keimah ka hi hi, lau kei un, a ci hi. Hih munah a kammal zat pen I am cih hi in, Topa Pasian in Paikhiatna Moses kiangah a kilak laitakin ah a min dinga a gen tua I am pen Topa Jesu Khrist in hih mun mah a zong hong lak hi ve aw. Ahi zongah a kibat lian lohna khat tua khat i et theih ding ahih leh Piancil hun lai, Piancil hang, Thuciam Lui hun lai-in ah Topa Pasian pen a hong kilak ngeingei a, mihing in a muh ngeingei ahih leh tua a mu mipa si ding cih maw. Ahi zongah Thuciam Thakah Topa Jesu Khrist pen a muh loh ding uh a kipulak hi loin a muh ding uh a kipulak hi ve aw. Tua i kikhekna pen hong tualkumsuk Pasian, ei a dinga ei tual tektek mah ah, ei ngeina sung tektek mah ah, ei nunzia tektek mah ah Topa Jesu Khrist hong kiniamkhiat in ei theihsiam ding kammalte Topan hong zang. Ei ngeina i sansiam dingte mah Topan hong zang. I launa sung mah Topa hong kilak. Nungzuite pen huihpi tuihual launa tua ni bekah a neih uh hi lo, nidang bekah nga a beng lai uh a zong a neihsa uh ahi hi. Tua ahih manin Topa Jesu Khrist in amau ngeina le a mel theihna mun tektek mah Topa Pasian ahihna, I am Pasian, kei ka hi ci-in ah Topa va kilak hi. Hih thu a lungnop huai khiatkhiat ding dan. Haksatna i tuah laitak huihpi in hong nawk, tua huihpi tawh hong kiton khawm a mi khat huihpi tung tuihual tungah hong pai. A Lai Siang, a lim khawng i et ciangin Topa Jesu Khrist pen tui tungah hong paina pen very calm hi leh kilawm ei ve maw. Huihpi tuihual hi lo in tui tungah pai hiathiat hi leh kilawm ei ve. Ahi zong a taktak a Topa Jesu Khrist pen tua hun lai-a Lai Siangtho siamten a thukanna Jesu Khrist le a nungzuite a nawk tuihual pen pi 10 a sang hi ci ve tuihual maw. Tua pi 10 a sang hi in a gunkuang uh pen a bang pen pi 4 a sang hi in tua tungah tutna khat kigual peuhmah ding. Tua ahih manin amau din le sawk a tung fum pek uh ah huihpi tuihualte pen gal muh. Tua huihpi tuihualte pen a gal pan amau nawk ding ngeingei hi ci a hong pai phei diandian pen tua tungah Jesu Khrist hong paito, a tuihual tungah ei ve Jesu Khrist a paito. A gamdaihna tung hi lo ahi. A tuihual tung tektek ah Topa Jesu Khrist hong pai. Tua zong i phawk ding. Tua ahih manin amau tuihual pen dawimangpa a le sikha a le Satan a sa uh ahih ciangin tua tuihual tungah Jesu Khrist hong pai ciangin tuihualte tungah thunei dawimangpa a cih uh pen, sikha a cih uh pen Jesu Khrist hi pah dingin na na ngaihsun. Bang hang hiam cih leh huihpi tuihualte a neipa pen amau ngaihsutna ah sikhate na na ci dan uh ve tui dawi. En zong inn dawi gam dawi i nei ve le maw. Inn sungah zong dawi om. inn sung dawite pen neu zaw deuh, kaute bang vak in cin kikhuh bilbil cih khawng maw, nidang a i nute hong gen tun ciang a kithei nawn lo. Gamdawi khawng zong om, gamdawite pen hangsan zaw deuh in, mi golpipi khawng hin a mul khawng om thiapthuap hi ci. Sikha mukhaten ngal khuahang i cih khawng tua ciangin a mi sang mahmah mawte khawng hi. Zin bombi, zin pheituam teng hi ci lai ve, pawlkhat in maw, mucian mahmah om. Sikha zin teng. In tua dan pian in a, inn dawi gam dawi tuamtuam kinei, amau zong tuidawi a neih pen uh, haksatnate tungah om a, a ngaihsut pen uh, Topa Jesu Khrist hong pai ciangin a, tuidawi om het lo in cin tuihualte tungah Jesu Khrist hong om. Tua a muh uh pen amau ngaihsutna hi bel sikha hi, hi pelmawh ding bang hang hiam cih leh, hih sikha lo in piangsak lo ding hi cih tua ngaihsutna ni ni. Ahi zong tua a ngaihsut laitak un a Topa Jesu Khrist in bang gen hiam cih leh, kei ka hi hi, khamuang un, kei ka hi hi, lau nawn kei un, ci-in a, a thu va gen hi. Tua thu a zak phet ciangin a bang thu hong piang hiam i cih leh, a neu 28na, tua ciang Peter in, Topa aw, nang na hih takpi leh tui tungtawnin nang kiangah kei zong hong paisak in, a ci hi. Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho bubup pi a tha ka ngah mahmahna tampite lakah khat ahi a, Topa nang na hih takpi leh tui tungtawnin kei zong hong paisak in, ci va Peter in. Hih bang i nget ngam ding zong thupi sa ing e, Khristian ten maw. Ei Topa mai kisuang hi leh kilawm khat veivei. In Topa mai kisuan kul het lo ahi. I nget nopnop nget theih nading hamphatna Jesu Khrist a kingah. In i lunggulhgulh nget theih nading Jesu Khrist a hamphatna kingah, amah thu i zuihna le Topan hong pia thei ding hi lai. Peter in zong kuamah i nget ngam loh, kuamah i ngaihsut phak het loh khat ngen ngam ahih mana Topan pia ngam mawk hi ve. Joshua thuciam lui hun lai, Joshua in zong, ka galmau laklawh lua mahmah lai-in, nite khate aw, na na khawlcip phot un, a cih leh khawlcip mawk ahi. Ka siate khat un bang gen hiam cih leh, Joshua in ngen ngam ahih ciangin Pasian in zong a sep kul ci maw. Amah daring mahmah ahih ciangin Joshua in ngen ngam mawk ahih ciang Topa in zong a sem hi ziau ahi. Mikim thunget hong ci pak ning in, mikim thunget bang ahi a leh, Topa cidamna hong pia in, hong hausak in, hong ci theisak in, nuam hong sasak in, cihte pawl pen common lo liang ta. Tuate i tung zaw deuh ah mi nget loh thungetna a nei khat pen a nuntakna Pasian in nakpi takin a lamto ding hi cih pen ka muhkhopna ahi a. Topa aw, leimong dong ah hong zang in cihte pawl zong common lo mahmah ta. A tuam zaw deuh Pasian minthan nading le Pasian kumpi gam hat dinga i nget ngam ding, tua i daring mahmah ding. Peter in zong na na ngen ngam. Topa nang Pasian na hih takpi leh, tua hong sam pen ka zuihzuih pa na hih leh tui tungtawnin kei zong hong paisak in, a cih pen bang a gen nopna hiam cih leh, Topa aw, hih vangliatna sungah kei zong hong kihelsak in, a ci Peter in maw. Lord, allow me to participate, ci. Hih nang na nasepna sung a mu bek hong hisak kei inla maw. Observer bek hi lo. A mu bek hong hisak kei inla, a ciam kha hong hisak in, ci ve. Tua hi tuni a i kithapiak nopna bulpi khat zong. Mi tungah Pasian in na a sepna en a eng a, haza liang ding tan a Pasian in hong koih hi het lo ahi. Ei a ding zong a kicing nak om lo mahmah hi. Mi thupha ngahte, mi thupha sante, ei va en kul het lo, amau a ding a ngah uh hi. Ei a ding pen en lo a, mi a ding ei ngah theih ahi lo khat. Tua i va buai khak ding pen Topa in hong deih het lo. Topa, mi innkuan kikhelna a mu bek, mi pawlpi kikhelna a mu bek, mi pawlpi sungah, mi innkuan sungah nangma nasepna a tungte a mu a eng bek hi loin, Topa keimah mah in zong ka ciam nuam hi cih khawng a thu i nget ding hun mahmah ta maw. Topa mite lawhcing a, hih bang i gen ciangin a lawhcinna va ngen ni in, Topa a khatna hong hisak in cihte pawl zong thungetna a man lo bel ci lian kei nin, ahi zong a kilawm lawm lawm lo khat hi. Tun gentehna ding tua hia ei, hih mun a hong kihel tengteng bang class khat ah i laitan kibang ding. Tua exam ding kuan ciangin ah Topa a khatna hong hisak in cih vive na thu ngen mawk lehang, tua pen Topa a dinga zong buaihuai ding bel hi het kei na in cin. Topa zangna zong kilawmdam cih khat om in. Tua ahih manin leitung a pil penpen, ko min a hau penpen hong hisak in cihte pawl hi zaw lo in ah, Topa, midangte kiangah lai na gen bang, midangte kiang na ban bangin kei zong hong pel kei in, kei zong hong kheng kei in. Topa, tua lamah na na sem vele, tua na sep bang lian kei, a thu a za hi lo, a sin kha hi ding, tua hi ding ka ut hi ci a, Topa min tawh Topa kiangah i ngetna kai le Topa in hong nak piak lo mahmah ding. Bang hang hiam i cih leh Peter in tua bang na nget ciang Topa Jesu Khrist in Bangci na dawng hiam? Topa aw, nang na hih takpi leh tui tungtawnin nang kiangah kei zong hong paisak in a ci. Jesu in hong pai in ci pah hi lo. Pai thei kei ni teh zong ci het lo. Nang tui tungah na pai thei sam a, vangliatna na nei kei hi zong ci het lo. A taktak ah Peter in vangliatna nei lo mah, tui tungah pai thei lo mah. Ahi zongin hih munah a manawh pen Topa vangliatna hi in cin, amah a hi lo ahi. Tua ahih manin Pasian nasep a thanop huaina khat maw. En Pasian nasem ning i kalsuan ciangah ei pilna kimasuan hi loin, ei siamna kimasuan hi loin, Topa pilna le siamna kimasuan ahih manin nak lungkimhuai mahmah, nak nop mahmah hi, khamuanhuai mahmah hi. I gen ding a om loh ciangin zong gen ding hong pia Kha Siangtho mi cih kimuang thei hi ve. I sak ding om loh ciangin zong sak ding la thak Topa in hong pia ding ahi cih upna kinei thei. Bang hang? A tawnsa Jesu Khrist mitsuan a tua lam manawh a pai i hih ciangin ah maw, Peter in zong ama hih theihna muang hi loin, Topa nang hih theihna suangin tui tungah ka pai ut hi a cih ciangin Topa Jesu Khrist hong pai in ci. Tua a cih ciangin ah Peter in thu thum hong sep. A thupi mahmah om a, a khatna a gunkuang panin ah pusuak hi ci. Hih pen zong ei a dingin a zat theih mahmah ding. Khat veivei i nuntakna thu kingen in cin, ahi zong a gunkuang sung mah ah Topa na lamdang hong sep ding kilamen kha. Hi leh zong i gunkuang i pusuahsan ngai, i paikhiatsan ngai, i nutsiat kul ahi. Tua ciangin ah tui tungah hong pai a Jesu Khrist lam manawh in hong pai hi ci. Peter zong gunkuang tung panin kumkhia, Jesu omna lam manawh in tui tungah pai hi. Ahi zongin huih nung a muh ciangin lau a, tui sungah tum dektak ahih manin Topa aw hong hon in a ci hi. Lamka pau le Peter tawm khat na hawkdak kha pak ci ni ei maw. Jesu Khrist mitsuanna tui tungah paipai kim lai pen a kip a kiangah huihpi tuihalte pen hih dan a na na en kha pak. Tua tomvei sung hi a cih in a nuntakna dinga siatna na na tun. Jesu Khrist tomvei sung a nung heisan, ahih kei leh a mitsuan a mundangah a heikhiatsan tua in siatna ama dingah tunin tui sungah tum mawk hi ci. I nuntakna ah Jesu Khrist mitsuan a i kalsuan laitakin ah i nuntakna siatna hong tun i cihte pen tomcik khat i muh kiaute khawng hi lel hi ve aw maw le. Facebook khawngah a page khawng scroll toto a tomcik khat i muh kiaute khawng hi ve, i nuntakna Jesu i mitsuanna hong heikhiatsak. I nuntakna lampi i vak ciang, khualah i vak ciang, van i et ciangin ah tomvei khat i mitin i muh pakset kan nih thum khawng bek i muhte mah i nuntakna hong siasak. I et ette hi zaw loin i muh pakte in hong siasak zaw hi ve maw. En tua bangin ah Peter zong na na hawkdak kha. Pharisee-te bang amau ka muhna tawh ka khelhkhak loh nading ci-in hawkdak vet lo hi. Thupi ka sak bilbel, lam a pai uh ciangin ah kun uh hi ci ve Pharisee-te maw. Kun uh hi dan a pai. Ko nidangah ka sangsiate uh khat zong sangin a lut ciangah, a tun ciangah a mit hak gega in a tunglam en vengvang hi ve. Ahi a pualam a om ciangah kun in lam pai khakha maw. Tua dan khat om in Pharisee mite zong lam a pai uh ciangin ah kun uh hi ci. Bang hangah kun uh hiam i cih leh ka muhna tawh ka khelhkhak loh nading cih tua a kidop luat manin ah kun kawmin ah lam pai uh hi ci zen hi. A Pharisee-te dan pai ni a ci khang, ahi zongin ah i nuntakna ah i kalsuanna i muhna tawh khelhkhak loh nadingin ah i hawkdak loh ding tua thupi mahmah hi cih tua zong gen nuam hi hang. A banah a neu 30na, ahi zongin huihpi nung a muh ciang lau a tui sungah tum dektak in Topa aw hong hon in a ci hi. Peter a pahtak huaina gige pen a timing thei mahmah hi va maw Peter in. A timing thei mahmah. A hun ding thei mahmah. Ngaihsun masa se lo in cin amah pau masa miatmiat in tua pen a thupi mahmah na khat. Hih munah zong tum dek taktak kai maw, ahih kei leh ngaihsun a tuamtuam hong na na nei maw, khile siman ding. A kam kin ahih cianga, a kam manlang ahih cianga, Topa hong hon in ci man in cin tua a cih leh Topa Jesu Khrist in zong a banah man in cin honkhia pah hi ci maw. In tua ciangin ah 31na ah Jesu in zong a khut tawh Peter zamin len a, upna cingtak lo pa aw, bangci a hong tua ci muanlah na hi hiam a ci hi ci. Hih munah Topa Jesu Khrist in a gen pen nungzui tengteng hi loin Peter a genna ahi, a mimal ah a genna, upna cingtak lo pa aw. Bang hanga Jesu Khrist in Peter kiang tua gen mawk hiam i cih leh, amah pen nungzuite i kamzat le nungzuite a dingin a nungzuipipa ahih manin ah, Peter in, nang a nungzuipi pen nangawn na upna hih zah a neu ahih mawk leh bang sawk mawk ding na hi uh hiam ci-in ah a genna ahi hi ci. 32na ah, gunkuang tungah a kahtoh khit uh ciangin huihpi nung a dai hi. Gunkuang a sik ma uh huihpi nung dai lo. Gunkuang tungah a kahtoh khit uh ciangin ah huihpi nungte a dai pan hi ci. Khat veivei i nuntakna ah Topan i kim i kiangah huihpi nungte a daihsak ma-in ah, ei sunga om uplahna huihpite pen Pasian in hong daisak masa zel hi cih zong i nakpi takin a phawk kik ni maw. En bel Topa kei ah gamdaihna hong piang kici loin i circumstances ei kima piang teng a daih nadinga thu kingen pahpah kha hi. I kima huihpi tuihualte hi masa lo a poimawh. Ei sunga om hong toktok huihpi tuihualte in Topan hong daihsak nak ahih leh i kima huihpite nawk zawh nading tha kinei ahi. I kima huihpi tuihualte bangzah ta in a hoih in, lauhuai in a Topan hong daihsak hang hi ta, ei sunga pen a daih kei leh i nuntakna in khiatna nei tu zo tuan lo ahi. Tua ahih manin a khat veivei Topan i kima thupiangte khel loin ei hong khel zaw thei ahi cih pen nakpi takin a phawk kik ding hi hang. Tua ciangin 33na, tua ciangin gunkuang sungah a om nungzuite in Jesu bia uh a, Pasian Tapa taktak na hi hi ci-in a gen uh hi. Hih affirmation pen a kammal zat cilna uh ahi a, Pasian Tapa taktak na hi hi ci. Huihpi tuihualte tungah, tua tungah Jesu Khrist hong pai taktak ciangin ah bel nungzuite a muhna uh hong kilamdang mahmah ta. Hong kilamdang petmah ta. Nidanga chin a damsak a a muh bek uh Pasian hi nawn loin, huihpi tuihualte nature tuate i tung nangawnah thuneipa ahihna hong muh ciangun ah a muhna uh nakpi taka hong kikheh in hong thuk, hong sungtum ahi. En zong Jesu Khrist pen maw, hong damsak dingpa, hong hausak dingpa ciang beka i muh a ahih leh bel i muhna toi mahmah lai ahi. Tuate i tungah Pasian hihna a thaka i muh theih ciang bekin ah Topa hihna taktak kisukha pan ding. Nungzuite in zong huihpi tuihualte tungah thuneipa ahih lam a muh uh ciangin ah a theihna uh pen tawm khat hong kicing zaw ta. Ei i hamphatna a vekpi a, a process a, a banban a pai kul loin cin, nungzuite in a na hih hilhte uh, a na hih dikte uh, Jesu Khrist hihna khat khit khat a hong kipulak totote pen en khatvei sim a Lai Siangtho sungah kingah theih man tua pen i hamphatna lian pen hi. A neu 34na ah, tui a kantan khit uh ciangin Gennesaret gamah a tung uh hi. Tua gam mite in Jesu ahih lam a theih uh ciangin tua gam kim khempeuh ah thu zasak uh a, cina khempeuh Jesu kiangah hong paipih uh hi. Amah puanmangte bek a lawnkhak theih nadingun Jesu kiangah ngen uh a, a puanmangte a lawng mi khempeuh in damna a ngah uh hi. Jesu Khrist in amaute galkahpih a, tua munah Pasian in na lamdang tampi tak sem hi ci. Hih ka sim laitakin ka lungsim sungah thak hong piang nopna a hong suak pen, Topa Jesu Khrist in bangzah ta haksatna tuak le uh zong, amah i thumanna tawh nungzuite kalsuan khia uh ahih manin ah Topa in a tawp dong amaute tonpih hi maw. I nuntakna Topa in hong patkhiat a ahih leh, hong patkhiatpih a ahih leh, Topa hong sawmpih ahih nak a ahih leh, Topa khat veivei koi om na hi hiam, hong kalsuanpih lo na hi hiam i cih hun a om khak phial hangin ah Topa in a zawhna hong zawhpih veve ding ahi. Sawltak Paul in Philippi mite kiangah, note nuntakna hih na hoih a hong pankhia Topa Pasian in micingtak na suah theih nading uh leh Jesu Khrist hong pai hun ciang micingtak na suah theih nading a tawp dong amau note hong huh ding hi ci-in ah Sawltak Paul in a gen bang lian pen ei Khristiante a ding kingakna ahi hi. Nang nuntakna ah Topa in hong patkhiat na hoih pen maw, Topa in nusia het lo ding ahi. Nang guak bek a hong paisak het lo ding ahi. Hong zawhpih ngeingei ding ahi. Tua ahih manin ah i upna pen a khauh theihna bang dang hi lo. Topa in hong galkahpih ding, gal khat lam a pai ding a cih leh tuipi tungah hong sihpih ding a cihna hi lo ahi. Huihpi tuihualte om kha inteh, ahi zongin a tawp dong a mukhol Pasian in hong kalsuanpih sawm ahih manin huihpi tuihualte khat veivei i lau hangin ah, launa om hangin ah tuate pen eite sih nading hi lo a, i guallelh nading hi het lo ahi. I Khristian nuntakna ah zong huihpi tuihual hong nawk hun om thamtham ding maw, ka khanopihte a diakin ah maban ah zong hong om to lai ding ahi. Ahi zongin tua hun ciang bang tawh kikhamuan ding i hiam cih leh, aw, huihpi tuihualte pen lampi ka paina tawmvei sung ka nawk khak pak hi lel a, a tawntung ding hi lo hi. Jesu in hong galkahpih ding ahi cih tua upna tawh i kalsuan ding. Huihpi tuihual a om hangin ah hihte tungah gualzo in ka Topa hong kilang ding hi. A hun lapin Topa kei honkhia dingin hong pai ding hi. Tua ciangin kei zong amah tawh huihpi tuihual hong lausakte tungah gualzo in kei zong Peter bangin ka pai ding hi. Cih upna tawh kimuang takin Jesu Khrist i upna kalsuan ding hi hang. Bang hangah hih thu tengteng piang thei mawk hiam i cih leh, nidangin ah ahih leh bel mihingte in amau hanciam tawmna tawh Pasian maipha zongin nakpi takin na sem uh a, amaute a lamlak pen thukham ahi hi. Pasian mu ngei lo uh a, a aw zong za ngei lo uh hi. Thukhamte pen Moses tungtawn a kipia hi a, Pasian kamsangte, kumpite le siampite tung bekbek ah Pasian aw kiza. Mihingte in Pasian aw za ngei lo, zong mu ngei lo. Tua teng a ngaihsut ciangin Topa Pasian in a tapa neihsun Jesu Khrist pen mihing bang tektek in ah ngeina khat sungah tua ciangin ah hong piangsak a, eite tual ah hong kumsukin, Topa pen nidang a kimu thei ngei lo pen tun mit mahmah tawh muh dingin a om ta a, an nangawn ne khoppih theih dingin a om ta a, i ut le khut ah let theih dingin a hong om ta a, i it lua le Topa aw ka hong it lua ci-in ah kawi theih ding zahin Topa eite lakah hong tual kumsukna pen bang dang hang hi loin Isaiah kamsangpa in a genkhol Immanuel, Pasian eite tawh hong omkhawm Pasian ahihna hang ahi hi. Nidangin ah Pasian mihingte tawh omkhawm ngei lo ahi. Ahi zongin thuciam thak hunah Jesu Khrist eite tawh hong omkhawm bek hi lo a, i haksatna sungah zong hong ompih Pasian hong hi ta hi ve aw. I haksatna hong gak letin a kammal tawh hong huh bek hi lo a maw, i haksatna mahmah hong phutpih, i gunkuang sung mahmah hong tuanpih, i lam mahmah hong paipih, hong nawkpih, hong kahpih, hong dahpih, hong lungdampih ahi. Tua Topa Pasian hih zah a hong kikhelna pen nak lamdang khiat dan, thuciam lui huna Pasian, a gilo Pasian ci-a atheist ten a na gen uh, hehpihna nei lo Pasian, a gamla Pasian ci-a a na gen pen uh hong tual kumsukin nang le kei adingin a nai mahmah in i kiang nai cinten a om hi. Tu laitakin ah zong Topa i hopih nop le maw, vantung sang penpen ah hong kote Pasian aw cih kul nawn lo ahi. I kiangah om bang a hopih theih ta hi. I kiang mahmah om, i haksatna sung mahmah om, hong gal et hi nawn lo in cin, amah pen observer hi nawn lo in participant hi ta hi, i nuntakna hong kihel ta hi. Tua pen Pasian hong kiniamkhiatna. Tua ahih manin tuni-in ah i ciahpih dinga ka hong gen nop ahih leh Pasian pen ei tawh kigamla het lo ahi. I haksatna sungah a omkhawm khin ahi a, Topa i sap hunhun a hoi hoi a ci pah lianlian thei ding. Ka ta masana, tanu masana ka neih in ah ka phawk vat khat hong om in hong gen ning in. A nihna ciang bel tua ci zo nawn lo ahi aw. A khatna pen ka neih un ah kilawp lawp mahmah i ciang a nitak ciang bang a, a cih khak leh, a suah cil kha khat kha nih khawng, kha khat khawng i pan ding in ah giak ta. Nitak ciang tawm khat a cih leh bang a ci kitho vat ei kei ve sa mah maw. Thak a lo na pa kidiang tho vat. En tua ciang tawm khat hong kah leh kitho to in a nu kiang bang a, bangci nau na kapsak a, hong kici pei vatvat zel maw. Pasalte bel tua dan hi in, a nute in a tawntunga a et uh pen ei naksia dapdap in a kah sunsun ciang a nute bang a en lo khawng kisa cih dan khat hi in. A theisiam mahmah khat le nih om tuak ei. En, tua dan a kitho vatvat, i sapsim a aw uh hong sam zong hi nai lo, a kap kician zong hi nai lo, a cih bek zong i bil kha a om, bang hang hiam cih i lungsim khempeuh i tate tawh kidim lua ahih mana tua khuaphawkna kinei hi ve aw. Jesu in nang hong it luat mana aman zong tua bang lian khuaphawkna nei hi ci ta zen hi ve aw. Topa, bang hang hiam cih Lai Siangtho sungah na deih na kitangsap, na nget ma nangawn un Topa in thei khin hi ci hi ve. Topa i cih ciangin ah zong i nget ding khempeuh thei khin. Topa pen hong bildawh nuam lua Pasian. I haksatna khawngah hong en dingin, aw, pha ei, pha ei, awi ta bek i ngei ci-a Topa a khut beng ding lai zang lo ahi. I haksat i kah ciangah Topa Jesu zong hong kahpih ahi cih i theih ding. I lungdam ciangah ei zah mah a lungdam ahi. I nuam ciang ei zah mah a nuamsa ahi. Bang hang hiam i cih leh Topa Jesu Khrist pen tanglai a te biak hi loin, tu huna eite biak Pasian pen hong tualkum Pasian hi a, tu hun ciang taktakin ah i biak Pasian pen hong tualten Pasian hi ta. I nuntakna sungah Topa Jesu Khrist hong omcip hi mawk ahi ve. Tua ahih manin Kha Siangtho aw hong kumsuk in ci-a i gente pen a taktakin ah literal a i lak lohna pen vantungah Jesu om, Pasian om, Kha Siangtho om in hong kumsuk zel, kahto zel dana a kingaihsun hi loin, tua i sak ciangin ah Kha Siangtho i sungah omsa pen hong nosuaksak kik leh ci i lamen, nang le kei sungah zong tua Kha Siangtho om ahih manin i ut hunhuna a i mu ngei lo Pasian pen koh theih, tua hamphatna kingah ta ahi Khristian ten. Tua ahih manin hih thu in, hih Lai Siangtho mun in hong hilh nop, hong kawk nop tampi om kha inteh. Ahi zongin tu tungah hih Bible study a dingin ah ka hong kithawi lai pen ka lungsim sungah hih hong suak masa ahih manin ah sem kiangah hong tualkum Pasian ci ni ei thulu dingin ah ci-in ah ka hong teel ahi. Hong tualkum Pasian nei kha i hih manin ei tawh kilevel a, ei pau a hopih theih ding, ei kam a hopih theih ding, i ginat lohna zahzah hopih theih dingin ah Pasian hong kiniamkhiat ahih manin tua Pasian min pahtawi hang ci-in ah, hih tawh ken tu zingsang Bible study hong khup hi ning maw le, lungdam ei le. Kician mahmah le lungdam mahmah i U Mung, in ah i lamet mah bangin ah tuni maw Topa nong zatsak in ah i pha i ngah tek ding zong lamen ing, tua ciang i phawk thak thu tampi zong om dingin ah lamen ing in ah, den ciang i thangahnate zong a gen tek dingin ah i thawi ni in ah, tuni ken hong pan dingin ah, tuni tua Jehovah Pasian le, Thuciam Lui-a Jehovah Pasian le Immanuel Pasian a kilamdanna i cian takin ah hong gen pen thangah, a thakin ah thangah huai sa ing in ah, tua ciang ei sung zong a kigen mengmeng lo khat ahi na tawh maw. In tua pen, tua khat thangah ing, tua ciang a dang lawmten zong gen nuam ding ei teh, hong gen ziau ning in ah mate. In ah Topa in maban a zong hong zang semsem hen cih tua ken kong gen theih hi na, a dangte na zong hup beh nop ahi zongin, na gen nuamte dingin ah hun a hong suak ni. Ken zom ning maw, lungdam mahmah i Sia Mung, thangah mahmah i ngei kei bang in ah, a note lai in ah ka lak theih cin ah ka ciapteh pen a number ah ka golh leh 11 bang pha in ah, a vek a bang gen nawn kei ning in la, tuni a ka na metpih maw. In ah a masa in ah, tua pen kei theihna ciangciang a nong, a nih veina nong makaihna hi kha thei in cin ah mate. In ah a masa nong makaih pen zong kei tua laitak kihel thei lo ahi hang a, temptation tawh kisai, Jesu i temptation, dawimangpa in ah gamlak ah paipihna, gamlak ah a themna ci ni maw, a zenna tawh kisai hi in ah. Tua pen bang ka ngaih kik hi in ah, tu dong a ken hamphatna ngah lai ci ni maw, tua nong makaihna pen. In ah nong makaih kik ding bang kei a lawp lua in ah, tuni hong makaih thei kik na hih ciang lungdam in ah. Tuni a nong makaihna tungtawn a ka sin thak tampite lak a nih khong gen khin ning in la. Khatna, Jesu pen tui tungah a paina, i a deihna, haksatna tungah, i haksatna taktakte aman hong a khenuai a koih ahihna mate. Tua pen a thak a phawk ing ei in ah. A tui pen a dai hithiat hi lo in ah, a kilok ziahziah ahihna khong zong tuni a thak a phawk in ah, tuate tungah ukna nei ahihna, aman i haksatna taktak pen hong zawhpih khin ahihna cih khong. Tua khit ciang, nihna, launa a om mana lungmuanna om thei a cih pen zong tampi tak tha ngah ing maw. In launa a nei lo dana, launa a nei lo ding banga kingaihsun hi leng i nuntakna pen a lauhuai ding dan. Launa a om lo mihing khat pen overconfident ding in ah, a ut teng hih ngam ding cih khong ka ngaihsut ciang, launa pen Pasian kiang pana hong pai bangci ding hi a, gift letsong khat dana la thei phial ing maw, Pasian i belh theih nadinga, Pasian mah i cih tinten theih nadinga Pasian in ah launa pen i nuntakna hong phal ci phial ding hi a maw. Tua khat a thak a phawk ing ei. In ah tua khit ciang a thumna, tuibual khempeuh pana a hotkhiatna pen Pasian pen kua taktak hiam cih a kilatsak nadinga, Pasian a tel nading vua haksatna pana a na honkhia. Na haksatna pana a honkhia pongmawk ciang bek hi lo in ah, Pasian kua hiam cih a telsak nadinga haksatna pana kihonkhia ahihna pen a thak a phawk ing maw. In ah tampi tak lakah thum hong gen kiau ning in la, lawmte gen ding teng zong gensak gai kha leng. In ah lungdam ei. Ken zong gen ning maw, tua Sia Thawnpi zong mah ci ni. Lungdam ei Sia Mung, nakpi takin ah tha ngah ing ei cih maw, tua. Nakpi takin lungdam ing in ah, ka thangahna tampite lakah, a vekin gen kei ni, khat hong gen leng. Tang 10 verse 32na nong gen ahi. Tua Jesu in ah amah thatang hat thu tawh kumpi nih a kiseh tak ciang, kumpi nih a kibawl takteh amah paikhia in Pasian tawh kizom, mimal a Pasian tawh kizomna na nei cih nong genna tawh kizui in ah, mi phatna, mi i banga paktatna sungah kitual bial lo a, mate tua min le zate lunggulh lo a na kihemkhia in ah, Pasian tawh kizom dia, mimal Pasian tawh kizom dia na paikhia cih nong genna tungtawn in ah tha ngah ing ei zong khat veivei. Mi phatnate kingai, mi phatna tungah kingal lo kha thei maw. An tuate sungah kitual bial nuam lo kha thei. Ahi hang tuate sung pana i paikhiat a kulna le Pasian tawh kizopna, i kha lampi cin nading in ah Pasian tawh kizop a kulna tua nong gen pen tha ngah mahmah ing cih tua hong gen nuam ing. Topa a thakin ah hong zang semsem hen la thupha hong pia hen cih gen nuam ing, lungdam ei sia. Ai, lungdam ei sia, ei, tampi tak tha ngah ing ei. Ina ken ka tha ngahna hi leh, i launa i thupitna maw, i launa i thupitna tua nong genna zong tha ngah ing ina, tua tak cianga hi leh hoih lohnate maw, hoihna i phawk nading, siatnate hoihna i phawk nading cih tua nong gen. Tua tha ngah ing ina maw, i siatna a bawl khat in pen hoihna zong bawl zo ding maw, hoihna a bawl zo in khat in pen hi leh a bawl hoihna a bawl zawh zah ma siatna zong bawl zo ding maw. Ina tua nong gen khat tha ngah ing ina, tua tak ciang kong dot nop ah hi Topa Jesu bia uh ci leng tu takah, proskuneo kammal zang ci leng tua kammal pen hi, ei sang a thupi zawte, kumpite, siate cia kipan a tuate a zong zahtakna lahna cih khawng a zong kizang ci leng. Ina hi taka a kammal zat pen i bang ei a hi tua dan lam hi a biakna uh a hang pen amau tel taktak nai lo ci leng Topa Jesu pen hi leh, za tel taktak nai lo na a thawhkik tak, a thawhkik ciang nangawn zong tel zo nai lo ci leng. Tua leh hi taka kammal zat pen hi leh Pasian ta hihna, Pasian hihna a, a bia uh maw, ahih kei leh zahtakna dan ina a bia i zaw tam cih khat tua hong dong nuam ing ei sia mung. Lungdam ei. Dong pah di hia. Lungdam ei. Pasian pen tel zo nai het lo amau zong maw. In Jesu hong thawhkik, Kha Siangtho a san ciang hun a Topa Jesu Khrist in na theih loh thute, i gen thute a deihna hong hilh toto ding hi ci pan bekin, tua pen Jesu Khrist nuntakna pen nungzuite tung a kilakna pen sermon bang hi leh a outline piakna hin a main body pen Kha Siangtho in a piak hi. A conclusion, a thukhupna pen vantungah a kicing zaw a tel ding uh maw. Vantung nangawn ah zong Topa Jesu le Topa Pasian hihna pen a bucingin a kithei zo tuan lo ding. Bang hang hiam i cih leh damdama nisima a thak khat Topa hoihna kimu den ding maw vantungah zong. I tun lian ciangin a Pasian hihna bukim na thei pah mawk hi lehang a khiatna om lo ding. Topa nuntakna, a hihna, a pianzia i theih nading tangtawn daih ding hi ci. Proskuneo tua dena nong gen pen Topa mai-ah ama hihna a hong kipulakna pen in amau nuntakna musak lua in tua kiniamkhiatna tawh Pasian pen a worship uh hi, a biak uh hi in. Pasian Tapa Messiah hi takpi hi cihna tawh a biak uh in a dang a thupi lua om tuan lo. Biakna ngeina hi veve in, amau a muhna uh kitel nai lo ahih ciang nidang ha, nidang a biak ziau le tuhun a biak ziau bel kibang het lo. En zong Pasian i suah kik ci la i biakna le tunia i biakna le tuban kum 10 khit cianga i biakna pen hong kibang het lo ding. Pasian hoihna le vangliatna i muh semsem le Pasian kitel semsem in i biakna zong limci semsem in nuam semsem, kituisuak semsem maw. Tua ciangin ah, Jesu i focus ding, i mitsuan det ding pen a poimawh khiat dan. En khat veivei Pasian na sem i hihna le Christian i hihna mihingte i approval zong dan a kingaihsun kha thei. Tua mihingte approval kisam lo hi hin. Pasian in hong approve ding, Topan hong thukimpih ding a kisam penpen hi lel. Tua Pasian in hong thukimpih hi ci-a i theihna ka ahih leh i worship pen Pasian i biakzia le i muhzia pen hong man thei pan ding maw. Tua ahih manin ah Topa mai-ah khukdin a Pasian kiangah thu ngen a, a kun khempeuh zong a lungsim uh biakna lungsim pai uh a i tam kici thei tuan lo ahi. Dingsa a thungente, khupboksa a thungente, i posture pen kibang, kisai het lo. Tua proskuneo pen khukdin a thu, ahih kei leh a mai-ah kiniamkhiat a bok a thungen zong hi mai thei uh hi. Ahi zongin a taktan a posture pen hi loin tua a revelation Pasian hong kipulakna tua i zanga Jesu a biak uh ahi hi cih tua khat maw. Hong behlap pak hi ni ngei leh. Kician ei, ina hun ong khak bawl ning aw. Ina Pasian ina i thugennate hong dongin kipatna pan le laizang tawp dong Pasian hong zawhpih nuam hangin a tua ciang siapa zong Pasian ina hong zatsak a kammalte zong, tua ciang zong YouTube ah zong ngaih kik kik theih dingin a hong om ding ahi cih tua kigen nuam hang ei maw. In tua ciang siapa pen tua Tuucingte Ciangkhut cih Gospel lite, Matthai, Marka, Luka, Johan, tuate commentary a gelh hi ina, tua pen zong a laibu kei kiangah lei dingin a om lai maw. A deihte na hong kan leu cin, tua khat pen kituzak theih ding ahi cih maw. Tua teng gen theih hi hen la, ina siapa mah ina i lungdam kohna, i thungetna hong neihsak hen la, tua pen tuni i hun zawhna hi sak ni maw. Thungetna nei ni aw le. Vanglian Pasian, ka lung uh dam. Nang na hong tualkum suka mihingte tawh a kikim ding hi kei, ahi zong ka nunzia uh a hong theihpih ding, ka haksatna uh a hong theihpih ding, ka nuamna uh a hong theihpih ding le mihingte lungsim puakzia a theihpih dingin vantung inn nuam nusia-in na hong kiniamkhiatna hangin tuni-in hamphatna ka ngah uh a, tua hamphatna hangin kote khat le khat nangmah thu tawh tha kipia thei ka hih manun na min phatin na tungah lungdam ka hong ko uh hi. Nang hong kiniamkhiat loin Topa, kote bat phak ding, kote hopih phak ding hong om lo hi lecin, kote thil thial leltakin tuni ciang nangawnin nangmah itna telsiam nai loin, theisiam loin sang zo nai lo ding ka hih manun Topa itna Pasian, nang hangin na tungah lungdam ka hong ko uh hi. Tuni-in nungzuite tawh Topa leitungah na hong om, na om lai-in ah, na nasepna lamdangte a diakin ah tui tungah na paina le tua tungtawnin Pasian na hihna le vanglian Pasian na hihna, haksat hun ciang kote hong nai gige Pasian na hihnate ka hong sin uh hi. Topa, mihing kammal panin zangin ah ka pulak uh ahih manin kicing het lo ding cih ka theihsa uh. A kitangsamte Topa, a za mite bil ah nangmah in na behlapsak a, Topa, a kisam om laite nangman hong na huksak dingin ah ka hong ap hi. Ka genkhiat uh kammalte a vanglian mahmah dingin hong zatsak inla, nuntakna a kikhel theih nading, a kilamtoh theih nading le nangmah nungzuite in a telsiam a hong muh bangun nangmah sungah zungthuk kha in a telsiam a ka hong muhna uh a hih theihna in thupha nong piaksak nading kong thum hi. Hih thusinna hong kihel khangno, ka khangnopih khempeuh zong Topa, nangmah itna in hong tuam inla, na hehpihna hong taksakin na maipha a ngah zote hong hisak ta in. Nangmah min a ka kalsuanna uh ah mite en loin nangmah mitsuan a ka kalsuan tawntung theih nadingun kiniamkhiatna le Topa, nangmah sungah a tawntungah omna tawh a kalsuan zo na tate ka hih theih nadingun na hehpihna hong tangsak in cin kong thum uh hi. Hun nuamtak na hong zatsakna lungdam ung. Ka neih lai uh hunte na minthanna in hong zat hong zawhpih dingin Jesu minin ka hong thum uh hi. Amen. Amen.